Je Delhi o thangwi Tipraland ni dabi khaina hwnwi. Kintu ojotha ses porjonto tamo khe borok nomination submit khlaiwi kono misil meeting kwrwi ses porjonto tamo khe 126 koti rang tubui chai borok siring siring khai meeting kok sakhai na, আমরা মিটিং করব না, আমরা কোনো মিছিল মিটিং করব না। Eke ang hwnkha norok misil meeting bai khe Tripura Delhi o Tipraland bai chirikhokna ba, nangya chirikhokna chwng hai mannai. Ei, apni dukkabas, baotabas roino ang bongkhorwi phaikha, ani somogro tribal rokno, somogro ST rokno ang onurodh khaio, Tripura wasino, jahate dole pale jotono chwng o Sonia Gandhir netritwe Congress Bharatborshe ebong chini Tripurani tabuk notun president wngmani Pijush Kanti Mohosoyni netritwe no o Bharatborsho Tripura rajyo chwng ulta khlai manai nai ang chirikhok. Jai Hind, Jai Congress. Ang abono asa akankha khlai tini ang oro Congress o hapai.